Þetta er pókin. Þetta er eins og hálfs kíló að kartöflu póki. Svo kemur þetta vel ný. Þetta er svæðið sem hægt er að sprauta með bleikssprautunni á. Það er að sprauta strikamarkinu líka. Þá er spurning. Þetta er kannski of stór póki fyrir kílós póka á þá ég veit það ekki. Þá prófa. Nú hann er framkvæmdastjórinn með hugsanlegan kílós póka af Beitukóng. Ég get alveg ímyndið mér þetta sem sé svona umfabil kíló, getur þú ímyndað það líka áskeri? Já, hvað nálega tíl. Og setja hann niður og segjum að þetta sé kíló, þá er hann brotir hann að það sem að rifan kemur, það kemur límingin hérna, haldi ég þetta. Þannig að hann var þessum slíngtur svona einhvern veginn, sko. Og þetta er ekkert ósnertilegu kílóspóki í Beitukóngsmér. Þetta er. Það er bara að ganga sko með hvað séður við kíló. Jú. En að þetta nú fyrir 1,5 kíló að kartöflu þá kannski var þetta að hafa póka sem væri aðeins lægri. Það eru til. Það eru til.